Nyob zoo nawb ib tsoom niam ib tsoom txiv, nrog rau kuv cov nkauj muam thiab kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no kuv tub Npis toj siab lossis yog Npis Thoj kuj zoo siab kawg li nawb uas tau rov qab los ntsib nej ib zaug ntxiv nyob rau saum huab saum cua no dua lawm thiab. Mas xws li hnub no kuv kuj ho yuav los muab ib txoj me neej neeg dai dai siab tag kev li yuav muab coj los tham rau peb tau mloog ua kev laug lub caij lub nyoog nyob rau saum huab saum cua no ib yam nkaus thiab. Mas txoj me neej neeg no kuj yog muab tuaj ntawm ib tug kwv nyob rau sab Noom Hej ntawd. Koj tus ua kwv koj kuj ho tau xa koj txoj me neej neeg tuaj thiab koj kuj ho tau hais rau kuv tus ua tij hais tias, Eb tij laug, koj kuj ho pab muab kuv txoj me neej neeg no tham rau peb tau mloog nyob rau saum huab saum cua no los pob. Vim rau qhov hais tias nyob rau hauv kuv lub neej, kuv kuj muaj ib txoj kev hlub dai dai siab tag kev li. Es koj tus ua tij ho pab muab tham, txawm koj ho tham tau zoo thiab mus tsis tau zoo los yeej tsis ua li cas. Kuv tus ua kwv yeej tsis xav li cas kiag li. Es tsuas ho koj tus ua tij ho pab muab tham rau peb tau mloog nyob rau saum huab saum cua no xwb ces kuv tus ua kwv yeej zoo siab kawg li lawm. Yog li kuv tus ua tij los kuj zoo siab kawg li nawb, hais tias koj tus ua kwv ho tseem xav pom thiab koj kuj ho tseem xa koj txoj me neej neeg tuaj rau kuv tus ua tij tau muab tham rau peb tau mloog ua kev laug lub caij lub nyoog nyob rau saum huab saum cua no. Thiab koj tus ua kwv koj kuj ho tseem tau hais ntxiv hais tias, Tij laug, yog hais tias thaum koj pab muab kuv txoj me neej neeg no tham lawm ces koj ho muab rau lub npe hais tias Tub Plis thiab Nkauj Plas txoj kev hlub nyob rau yav hluas. Yog tias thaum koj tham lawm no ces thov kom koj pab muab rau lub npe li no. Yog li ntawd kuv tus ua tij los kuv kuj yuav ua li koj tus ua kwv hais, kuv yuav muab rau lub npe hais tias Tub Plis thiab Nkauj Plas txoj kev hlub nyob rau yav hluas ib yam nkaus li koj tus ua kwv hais. Yog li peb tsoom mloog txhua leej txhua tus, kuv vam thiab cia siab hais tias nej tsoom mloog, nej yuav los koom nrog kuv no thaum pib kom mus txog kiag rau thaum xaus hais tias seb nkawd txoj me neej neeg lossis nkawd txoj kev hlub no nws ho muaj kev mob siab thiab dai siab npaum li cas. Mas nkawd txoj me kev hlub lossis nkawd txoj neej neeg no kuj yog ib txoj neej neeg ntev ntev kawg li. Ces kuv yuav muab ua li peb ntu hais, yuav muab ntu ib mus rau ntu ob, ntxiv rau ntu peb thiab. Es peb ib tsoom mloog peb ua siab ntev mloog thaum pib kom mus txog rau thaum xaus, peb thiaj paub hais tias nws zoo li cas. Ces cia kuv muab seem cev saum ua kiag kuv ntiag tug es kuv thiaj li paub muab tham rau peb tau mloog. Ces cia kuv muab pib mus li nram qab no. Kuv txawm yog ib tug tub Hmoob tshwm sim los nyob kiag rau hauv peb lub zos. Peb lub zos no kuj yog ib lub zos Hmoob loj tag kev thiab, kuj muaj txog li ntawm 150 mus rau 188 neeg lossis lub tsev nyob rau hauv peb lub zos no. Mas peb lub zos no kuj nyob tsis deb kiag rau hauv nroog Noom Hej thiab, yog tias mus tsheb cav lossis yog tias mus tsheb mos tos xais mus, ces kuj mus li ib xuab moos ntawd ces kuj txog lawm thiab. Tiam sis peb lub zos no kuj yog nyob rau sab nraud me ntsis ces kuj mus kem av mus xwb. Mus kem av mus ib pliag ces ho mam li mus tshwm rau txoj kev yas, ces mam li mus txog rau hauv lub nroog Noom Hej. Mas nyob ntawm peb lub zos ntawd mus rau sab nraud los nws kuj ho tseem muaj li ob peb lub zos Hmoob nyob ntxiv rau sab nraud thiab. Ces kuv txawm yug los nyob rau hauv lub zos no, kuv niam kuv txiv lawv txawm tau muab kuv tis npe hu hais tias Plis no. Ces peb ib tsoom phooj ywg thiab ib tsoom niam hlob txiv ntxawm nyob rau hauv peb lub zos no no ces lawv yeej muab kuv hu hais tias Tub Plis, Tub Plis no. Ces nyob rau xyoo no kuv ho tseem tab tom kawm ntawv nyob rau qib mos plaub nyob rau hauv peb lub zos. Mas nyob hauv peb lub zos no kuj muaj hoob pos ib txog rau hoob pos tsib, thiab kuj ho muaj hoob mos ib mus txog rau hoob mos plaub. Ces kuv tseem tab tom kawm ntawv nyob rau qib mos plaub nyob rau xyoo no. Ces nyob kiag rau lub sij hawm xyoo no, txog kiag rau lub peb Hmoob lub me paj tsiab 30 los txog ntua. Ces nyob rau lub me paj tsiab 30 xyoo no no mas kuv muaj ib tug txiv ntxawm, nws hais tias nws yuav npaj ua ib tsum mov lossis yog tua ib tug npua es yuav hu niam tais yawm txiv tuaj pab ntim tis ib lub npe laus rau kuv tus txiv ntxawm no. Mas kuv txiv lawv cov kwv tij mas lawv muaj tag nrho yog rau leej, ces kuv txiv ho txawm yog tus tub hlob, ces kuv txiv ho txawm muaj li tsib tug kwv yau ntawd. Ces tsib tug kwv yau ntawd puav leej yog kuv cov txiv ntxawm tag nrho, mas lawv muaj npe xws li no: ib tug hu Tswb, ib tug hu Thaiv, ib tug hu Mas, ib tug hu Es, ho tus tub ntxawg ces kuv pog thiab kuv yawg lawv txawm muab tis npe hais tias Ntxawg no. Kuv txiv ntxawm, kuv cov txiv ntxawm no lawv kuj yog tib co muaj poj niam tub se tag lawm xwb. Ces nyob kiag rau xyoo no tab tom txog kiag peb lub me paj tsiab peb caug no los txog ntua. Ces nyob rau hnub xiab ib ntawd kuv txiv ntxawm Mas ho tseem tau tuaj sab laj rau kuv txiv lawv cov kwv tij. Kuv txiv ntxawm Mas hais tias nyob rau li hnub xiab peb ntawd ces kuv txiv ntxawm Mas nws yuav ua ib tsum mov lossis yog tias tua ib tug npua es yuav mus hu niam tais yawm txiv tuaj noj thiab tuaj pab tis lub npe laus rau kuv txiv ntxawm, es kom kuv txiv lawv ho pab sib sab laj es yuav nrhiav li ob tug neeg ntawd pais qhia lossis yog tias mus fij lub xov kom niam tais yawm txiv lawv paub es lawv thiaj li tau tuaj. Mas kuv txiv ntxawm Mas niam tais yawm txiv lawv kuj tsis yog nyob kiag rau hauv peb zos thiab, lawv kuj ho nyob dhau ntawm peb lub zos ntawd mus rau sab nraud lawm. Ces nyob kiag rau hnub ntawd kuv txiv lawv ho tseem nrhiav tau kuv tus txiv ntxawm Thaiv thiab kom kuv wb yog ob tug mus qhia lub xov rau kuv txiv ntxawm Mas niam tais yawm txiv es kom lawv ho tuaj koom tau rau rooj mov no lossis yog tias tuaj pab tis lub npe rau kuv txiv ntxawm Mas nyob rau zaum no. Ces nyob rau hnub no, hnub xiab ib no sawv ntxov npaim li ntawm 8 moo sawv ntxov ntawd, ces kuv txiv ntxawm Thaiv wb ho txawm yog ob tug tau mus yuav mus qhia lub xov rau kuv txiv ntxawm Mas niam tais yawm txiv. Ces kuv ho yog tus thauj kuv txiv ntxawm Thaiv wb mus, ces wb mus lub tsheb mos tos xais mus xwb, wb mus ib lub tsheb mus xwb na. Ces kuv ho tseem tau thauj kuv txiv ntxawm Thaiv wb mus. Thaum wb mus txog kiag rau ntawm lawv lub zos no, kuj yog ib lub zos loj tag kev li. Mas nyob rau hauv lub zos no, kuv txiv ntxawm Thaiv mas nws yeej kev keeb mus dua lawm na. Ho nyob li ntawm kuv ces kuv lam yog ib tug tub hluas loj hlob tiav hluas xwb. Kuv twb tsis tau mus txog lub zos no ib zaug dua li. Kuv lam nyob rau hauv peb zos tau 16 17 xyoo no xwb, kuv twb tsis tau mus txog lub zos no ib zaug dua li. Mas lub zos no mus ntawm peb mus mas kuj yog mus li ib xuab moos kev ntawd mas thiaj li txog thiab. Vim rau qhov tias nws yog nyob rau npab noj me ntsis lawm ces txoj kev los nws kuj yog txoj kev av xwb, ces kam mus ntawm peb zos ntawd mus rau nram kuv txiv ntxawm Mas niam tais yawm txiv no ces kuj yog hais tias kev av xwb ces nws kuj yog mus maj mam mus xwb. Ho yog tias koj mus taw ces koj yuav tau mus li peb lossis yog ob xuab moos ntawd mas koj thiaj mus txog. Ces thaum wb mus txog ntua nyob kiag rau hauv lawv lub zos no, mas txoj kev tsheb mus rau hauv lawv zos no no mas kuj tsis yog tias siv tsheb nrau na, tsuas yog tias peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau hauv zos hauv lawv sib pab khawb kev mus xwb. Ces txoj kev no kuj ho txawm yog txoj kev hais tias siv tes khawb xwb. Ces thaum wb mus txog kiag rau hauv lawv zos no, ces wb ho tseem tau tso tsheb rau pem rooj vag pem no, vim rau qhov tias txoj kev no mas lawv tseem yog txoj kev xuas tes khawb xwb, ces nws tseem mus tsis tau txog rau nram lawv vaj lawv tsev. Thaum wb mus txog ntua kiag ntawm lawv lub zos no ces niam txiv pej xeem nyob rau hauv zos no lawv kuj tab tom noj haus lom zem xauv npo, vim rau qhov hais tias hnub no yog hnub xiab ib nyob kiag rau ntawm peb Hmoob lub me paj tsiab peb caug. Ces kuv txiv ntxawm Thaiv wb ho tseem tso tsheb pem no, ces wb ho tau mus ntawm rau nram kuv txiv ntxawm Mas niam tais yawm txiv lawv. Thaum wb mus txog nram lawv tsev ces lawv kuj ho hu wb zuj zus hais tias, Au, nej tuaj los? Ces wb kuj ho tseem tau teb los hais tias, Aw, wb tuaj kawg. Ces kuv txiv ntxawm Thaiv nws tau coj wb mus rau nram sab qhov rooj tag ces wb mam li mus rau hauv tsev. Thaum wb mus txog rau hauv tsev lawv kuj muaj tog muaj rooj rau wb zaum ces wb kuj zaum. Ces kuv txiv ntxawm Thaiv ho tseem tau nug ntxiv rau lawv hais tias, Es nej lub phaj tsum rau mov lossis yog hais tias nej lub rooj rau mov nyob qhov twg? Ces lawv ho tseem teb hais tias, Aw, peb ib nyob rau tod na no ces kuv txiv ntxawm Thaiv kuj mus nqa lub rooj ntawd coj los rau rau tom tag. Ces kuv txiv ntxawm Thaiv hais rau kuv hais tias kom kuv nqa ob lub rooj coj mus tso sab pem, ob lub rooj coj mus tso sab nrad, ob lub no mas yog ob lub rooj zaum xwb. Ces kuv txiv ntxawm Thaiv tab tom npaj laub dej laub cawv tso rau saum lub rooj lossis lub phaj tsum saud. Ces nyob rau hauv lub tsev no no mas muaj ob tug ntxhais kuv yeej paub na. Ob tug ntxhais no no mas kuj yog ob tug ntxhais tuaj kawm ntawv nyob rau pem peb zos thiab, mas peb kuj sib paub zoo, lawv thiab kuv no mas peb kuj yog ib co phooj ywg sib paub zoo thiab. Ob tug ntxhais no no mas ib tug muaj lub npe hu ua Ci, ho ib tug muaj lub npe hu ua Liag no. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd tseem pom lawv peb leeg ntxhais los saib nrad qhov rooj tag los ib yam nkaus thiab. Thaum ntawd ces kuv tseem zaum nyob rau pem ze ze pem ntug cub pem no. Kuv saib mus ua cas yog Ci thiab Liag nkawd sas, nkawd kuj hu hais tias, Ob, neb tuaj los? Wb kuj teb tias, Aws, wb tuaj kawg. Nyob rau lub sij hawm ntawd tab tom lawv nkag los kiag rau hauv tsev no, kuv saib mus cas ib tug ua qab Ci thiab Liag nkawd, ua cas ho yog ib tug ntxhais tab tom nyuam qhuav loj tiav nkauj kiag thiab. Kuv saib mus ntuj, cas zoo li zoo nkauj ntxim ntxim hlub tiag. Cas kuv tig loo mus ntsia nyob zoo ho cas nws ho tig loo tuaj saib kuv thiab. Kuv saib kiag mus ntuj, cas zoo li zoo nkauj heev li. Saib mas lub ntsej muag luag ntxhi, ces lawv ho tseem los mus dhau ntawd los mus zaum rau tim lub txaj, lawv muaj ib lub txaj qhua nyob ze rau sab tid thiab, ces lawv ho tseem los mus zaum nyob rau sab tid. Ces Ci thiab Liag nkawd mas nkawd ho txawm zaum nyob rau sab pem, ho tus muam kuv hais no mas nws ho txawm zaum nyob rau sab nrad. Kuv saib mus ces nws hais lus tuaj rau Ci thiab Liag nkawd ntuj ntug, cas yuav zoo ua luaj li, lub suab luag ntxhi, muaj ob tug kab lias tom txij nkawd, cas yuav zoo ua luaj. Kuv mloog lub suab lus, cas lub suab lus yuav qaj zib ua luaj li. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd zoo li kuv lub siab cia li nyiam nyiam kiag lawv tus ntxhais no lawm. Mas nyob rau hauv lub tsev no, kuv txiv ntxawm mas niam tais yawm txiv lawv, mas lawv kuj muaj tub nyab coob coob kawg li, ces tsis paub hais tias tus ntxhais no es yog leej twg tus ntxhais tiag. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd kuv txiv ntxawm Thaiv tab tom rau tau kiag cov dej cawv nyob rau tom lub phaj tsum tod. Ces kuv txiv ntxawm Thaiv kuj los rub kiag kuv txiv ntxawm mas niam tais yawm txiv coj mus zaum rau sab pem, ho wb ces wb zaum nyob rau sab nrad. Ces kuv txiv ntxawm Thaiv kuj qhia hais tias, wb tuaj zaum no vim yog hais tias wb tuaj qhia lub xo rau lawv, es kuv txiv ntxawm Thaiv, es kuv txiv ntxawm mas nws yuav ua ib pluag mov no, nws yuav ua ib pluag mov es yuav tua ib tug npua es yuav kom niam tais thiab yawm txiv nkawd mus pab tis ib lub npe, pab mus tis ib lub npe laus rau kuv txiv ntxawm mas no mas. Ces thaum wb qhia lub xo no rau lawv tag ces peb kuj haus ib leeg ib pas dej tag, ces peb kuj ho rov qab los zaum nyob rau tom no. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd wb kuj mus muab cov rooj tog ntsaig tsuag cia, ces wb kuj rov qab los zaum nyob rau tom wb qhov chaw zaum tom no. Lub sij hawm ntawd kuv saib mus ua cas tus ntxhais kuv hais ntxim ntxim hlub ntawd ho tseem tab tom ua num zoj zeeg ncig pes yees nyob rau tim lawv lub txaj tid. Ntuj ntuj, cas yuav zoo nkauj ntxim hlub ua luaj li. Kuv twb muaj ib nplooj siab xav tias eb yuav mus nrog kiag Ci thiab Liag nkawd tham lus es yuav mus noog seb tus ntxhais no npe hu li cas thiab yog leej twg tus ntxhais tiag, puas yog nkawd li niam hluas los tsis yog. Tiam sis kuv ho muab xav hais tias wb tuaj no yog wb tuaj hauj lwm nyob rau hauv vaj hauv tsev no xwb, yog tias yuav mus ua li ntawd ces ntshe nws yuav tsis zoo nkauj. Ces kuv kuj zaum twj ywm ntsia xwb. Ces nyob rau tag kis sawv ntxov ntawd kuv txiv ntxawm mas niam tais yawm txiv cov tub nyab ho txawm npaj tau ib pluag tshais, ces lawv ho kuj rau mov. Thaum lawv rau mov tau tag ces lawv kuj hu kuv txiv ntxawm Thaiv wb mus nrog lawv noj mov. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd kuv txiv ntxawm Thaiv wb kuj mus nrog lawv noj mov. Kuv ces kuv lam loj xwb os, kuv twb tsis tau paub txog hais tias kev cai Hmoob ua ntej mus txog lawv lub vaj lub tsev yuav ua li cas kiag li. Nyob rau lub sij hawm no lawv hais tias noj mov lauj, lub sij hawm ntawd kuv thiab kuv txiv ntxawm Thaiv wb kuj zaum nyob rau ntawm lawv lub phaj tsum mov ntawd lawm thiab. Lawv kuj tias noj mov noj mov, muab diav noj mov. Ces kuv kuj tuav nkaus diav lawm as, kuv kuj tsawv nkaus diav ces kuv twb noj zoj zeeg lawm as. Twb hais loo dej ho, twb hais loo mov noj, Kuv saib cas zoo li lawv twb tsis tau tuav diav li, kuv saib kuv txiv ntxawm thaiv los nws twb tsis tau tuav diav li. Kuv mam li nco xav tias ua cas kuv ho maj ua luaj pab, cas zoo li lawv twb tsis tau tuav diav, lawv twb tsis tau noj kiag es cas kuv ho twb noj ceev ua luaj lawm. Ces zoo li ua rau kuv cas txaj txaj muag thiab. Kuv saib cas kuv txiv ntxawm nws tseem ua tsaug mov tag nws mam li noj mov. Kuv mam nco xav tias ub, peb Hmoob muaj li no thiab os. Ua ntej yuav noj lawv ib pluag mov, yog tias yus mus tshiab tshiab rau lawv lub tsev, yuav tsum tau ua tsaug mov tag mam li noj sav. Ces kuj ua rau kuv txaj txaj muag, tiam sis kuv kuj tsis paub ua li cas. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd lawv kuj muab diav zom zaws noj mov ces peb kuj txawm noj mov. Thaum peb noj mov, peb noj pluag tshais ntawd tag ces kuv txiv ntxawm wb kuj rov qab los zaum nyob rau tom no. Wb kuj nyob ib me pliag ntxiv ces kuv txiv ntxawm thaiv tseem tau hais rau lawv hais tias, es wb tuaj li no xwb ces tej zaum wb yuav rov qab mus pem tsev lawm thiab, vim rau qhov tias nyob rau pem zos los kuj muaj hauj lwm ntau thiab ces tej zaum wb yuav mus tsev lawm. Ces wb txawm hais li ntawd rau lawv ces lawv kuj txawm hais tias nyob ib pliag neb mam li mus los mas. Tiam sis wb hais tias maj maj thiab ces wb yuav los mus. Ces lub sij hawm ntawd kuv txiv ntxawm thaiv wb ho tseem tau los rau pem tsheb pem no. Thaum wb los txog rau pem tsheb pem no ces kuv txiv ntxawm mas niam tais kuj ntim tau wb ib leeg ib pob su thiab tua tau ib leeg ib tug qaib kuj nqa ua wb qab tuaj rau pem no thiab. Thaum tuaj txog pem no ces kuj muab tau ob pluag su no rau wb. Nws kuj hais tias tsis muaj dab tsi ces muab neb ib leeg ib pob mov thiab neb ib leeg ib tug qaib no xwb es txhob xav li cas. Es yog tias neb ho tau mus lawm no los mus es muaj sij hawm rov qab tuaj saib peb nyob rau nram zos no thiab. Ces wb kuj teb hais tias niam tais, tsis tas ntim li os, pluag su no xwb ces tsis tas ntim li, ze ze xwb ces wb mus ib pliag twb txog lawm es tsis tas ntim mas. Tiam sis lawv twb tua tau, lawv twb ntim tau lawm ces lawv hais tias kav tsij nqa mus noj es tsam ib pliag neb tshaib plab neb thiaj tau noj. Ces wb kuj hais tias li ntawd ces ua tsaug ntau ntau na niam tais, es wb rov qab mus lawm. Nyob rau sij hawm ntawd ces kuv txiv ntxawm mas niam tais ntawd kuj ho tau rov qab mus rau nram tsev lawm. Kuv txiv ntxawm thaiv wb kuj ho tau rov qab los lawm. Thaum wb los txog rau pem zos no, kuv kuj thauj kuv txiv ntxawm thaiv lossis yog xa kuv txiv ntxawm thaiv mus rau tom kuv txiv ntxawm thaiv lub tsev, thiab kuj muab nws pluag su pluag mov rau nws. Ces kuv kuj mam li ho rov qab los nyob rau pem kuv tsev pem no. Thaum kuv los txog rau pem tsev no, yus mam li muab xav tias es yus tsis tau mus dua txawv zej txawv zos li. Nyuam qhuav mus thawj zaug li no kuj tau ib pluag su, ho tau ib tug qaib ntim su thiab, muab xav mas zoo li txaj txaj muag. Tiam sis ua zoo muab xav mus zoo li kuj muaj ib qho zoo zoo siab thiab. Ces nyob rau hmo no peb kuj los noj hmo. Thaum noj hmo tag ntawd yuav npaj mus pw, cas zoo li nyob rau hauv kuv lub siab cia li muaj ib qho hais tias nyiag nyiag nyiam lawv tus ntxhais nyob rau lub zos puag sab nraum ub nraud lawm. Zoo li ua li cas los lub siab tsis kaj, ua li cas los pheej muaj qhov hais tias zoo li nco nco nws tag kev li lawm. Ces kuv kuj ho txawm pw nyob rau hmo no. Kuv pw thaum kaj ntug ntawd, ces kuv kuj sawv ntxov ntxov los kuv kuj los npaj tshais me ntsis. Ces kuv kuj txawm mus tim kuv ob tug phooj ywg, vim rau qhov tias kuv kuj muaj ob tug phooj ywg peb kawm ntawv nyob ua ke nyob rau peb tsev kawm uas peb sib sib swm. Phooj ywg mas yeej muaj coob tiam sis mas ob tug no ces yog ob tug phooj ywg hais tias peb nyob ua ke noj ua ke thiab peb kuj muaj lub sij hawm tej thaum khoom ces peb kuj pw ua ke. Ces ob tug phooj ywg no yog ob tug phooj ywg hais tias peb sib swm tshaj plaws. Kuv ob tug phooj ywg no ib tug lub npe hu ua Npleev, ho ib tug lub npe hu ua Twm no. Ces nyob rau tag kis ntawd kuv kuj ho txawm mus rau tim kuv ob tug phooj ywg lawm. Kuv mus txog tid ces kuv kuj hais rau kuv ob tug phooj ywg hais tias, Npleev thiab Twm, hnub no ces peb nyob xwb ces peb kuj mus ua si nyob rau nraum lawv lub zos sab nraud, nraum ci thiaj liag lawv lub zos na. Nyob rau nag hmo hnub xiab ib ntawd kuv kuj mus rau nraud, kuv kuj pom ci thiaj liag thiab muaj ib tug ntxhais zoo nkauj ntxim hlub kawg tiag. Kuv kuj nyiam nyiam kawg li hos. Yog tias neb tsis ua dab tsi no ces Nej kuj npaj es peb kuj mus ua si, peb kuj mus dhia pov pob ua si ib hnub nyob rau nraum lawv zos, ib pliag tsaus ntuj peb kuj mam los. Ces Npleev thiab Twm nkawd, nkawd kuj txawm tau teb hais tias, Ua li ntawd mus ces mus xwb tiag, mus ces peb kuj txawm ho npaj es peb mus ntxov ib pliag peb thiaj li tau los ntxov. Ces peb kuj txawm npaj nyob rau tag kis sawv ntxov ntawd ces peb kuj ho tseem tau mus. Thaum peb mus txog kiag rau hauv lawv zos, mas niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau hauv zos mas lawv yeej noj lom zem xauv npo xwb. Vim rau qhov hais tias peb lub neej nyob rau toj siab mas yog tias txog peb Hmoob ib lub me paj tsiab peb caug los txog, mas peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau hauv zos mas peb sib hlub heev. Yuav muaj kev kam noj lom zem xauv npo, noj lub tsev no tag ces tawm mus noj lub tsev pem, noj lub pem tag ces yuav tawm mus noj lub tsev tod. Mas noj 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 li no ib hnub thoob plaws zej thoob plaws zos ces mam li los. Mas txoj kev noj haus li no kuj yog txoj kev qhia tau hais tias peb muaj txoj kev hlub txoj kev tshua, thiab peb muaj txoj kev sib pab. Mas nws kuj yog ib qho tias zoo kawg ntawm peb tsoom Hmoob nyob rau toj siab lub sij hawm no. Ces thaum peb mus txog lawv kuj nyob lom zem xauv npo, ces peb kuj tso tseg rau pem rooj vag pem no. Ces kuv thiab kuv ob tug phooj ywg peb kuj ho tau mus rau nram ci thiab liag lawv lub tsev lossis yog kuv txiv ntxawm mas niam tais yawm txiv lawv lub tsev no. Thaum peb mus txog ces lawv kuj hu zom zaws tias, Ub, nej tuaj los? Ces peb kuj teb tias, Aws, peb tuaj. Ces peb kuj ho txawm tau hais rau ci thiab liag nkawd hais tias, Hnub no peb tuaj nrog nej ua si, tuaj nrog nej pov pob lawm. Ces ci thiab liag nkawd, nkawd ho txawm tau teb hais tias, Aws, tuaj me, kav tsij tuaj es peb pov pob thiaj li lom zem. Nej tsis tuaj ces twb tsis muaj neeg coob es kav tsij tuaj thiaj li. Ces kuv kuj ho tseem tau hais ntxiv hais tias, Es tus noob lossis yog tus muam nyob rau ntawm nej sab tod ko es nws ho puas kam mus nrog peb mus pov pob thiab ne yom? Ces nkawd kuj txawm teb tias, Tus tom no es yog wb tus niam hluas, mus mas nws yeej mus kawg, tab tom peb tseem yuav npaj hnav khaub ncaws no ces peb mam li mus. Ces kuv txawm teb tias, Os, neb tus niam hluas thiab los? Ces yaum es coj peb mus nrog, coj mus nrog peb pov pob ua si es thiaj li lom zem. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd lawv kuj hais kom peb mus zaum nyob rau hauv tsev. Ces peb kuj mus zaum nyob rau hauv tsev ces lawv ho tseem tab tom mus hloov khaub ncaws nyob rau tom txaj lawm. Thaum peb zaum tos lawv hnav tau khaub ncaws los, ces Ci thiab Liag lawv kuj hais tias, Peb mus, peb mus pov pob, peb twb npaj tau lawm ces peb mus pov pob. Mas lawv lub tshav pob no kuj nyob tsis deb kiag ntawm lawv qab tsib taug rau sab nrad xwb. Ces peb kuj ho tseem mus pov pob. Ces nyob rau lub sij hawm peb tab tom mus ntawd ces Ci thiab Liag thiab kuv ob tug phooj ywg lawv los mas lawv ho txawm ua ntej kiag lawm. Ho kuv nrog rau Ci thiab Liag nkawd tus niam hluas ces peb ho txawm ua qab, wb ho yog ob tug lawv qab nyob rau nram no. Lub sij hawm peb tseem tab tom mus rau nram tshav pob nrad ces kuv ho tseem tab tom noog Ci nkawd tus niam hluas ntawd hais tias, Tus muam, nyob zoo os, koj npe hu li cas? Ces nws ho tseem tsis tau teb kuv, nws tseem ua tus txaj txaj muag. Kuv saib mas tus ntxhais no nws qhov yog ib tug ntxhais nws qhov loj tiav nkauj kiag xwb. Ces nws tseem yog ib tug neeg txaj txaj muag. Nws lam txaj txaj muag xwb tiam sis mas nws yog ib tug tib neeg zoo nkauj tag kev, lub suab mas luag ntxhi, yus hais lus tsis teb tiam sis mas nws ntsia tuaj mas yeej luag ntxhi, mas nws yog ib tug neeg kheev kheev luag tag kev li. Ces kuv kuj ho tseem tau rov qab noog ntxiv hais tias, Tus muam, koj npe hu li cas, puas kam qhia rau kuv es txhob txaj muag mas qhia mas lub niag npe xwb yeej tsis ua li cas li. Ces kuv noog li ntawd los nws kuj tsis teb, nws tias tsis paub a no. Ces thaum peb mus txog kiag rau nram tshav pob ces kuv kuj ho tau noog Ci thiab Liag nkawd hais tias, Ci thiab Liag, es neb tus muam no es neb tus niam hluas no na, Ci thiab Liag, neb tus niam hluas no es npe hu li cas? Ces nkawd kuj teb tias, Yus mam li noog yus mas yus noog tau thiaj li yog muaj nqis thiab thiaj li yog qhov tseem ceeb ntawm yus tus kheej tiag. Ces kuv kuj ho rov qab noog ntxiv hais tias, Txhob txaj muag mas tus muam, es kuj ho kam qhia lub npe peb thiaj li paub nrog nej pov pob nyob rau hnub no pob. Ces tus muam ntawd thiaj txawm tau teb hais tias, Peb niam peb txiv muab peb tis npe phem phem xwb, es lawv txawm muab kuv tis npe hu ua Plas no. No ces kuv tias, Au, npe zoo kawg li, koj hu Plas yom? Cas npe zoo ua luaj, cas ho phim kuv ua luaj thiab tiag, kuv npe twb hu Plis thiab ne. No ces nyob rau lub sij hawm ntawd peb ho tseem luag zom zaws, ci thiab liag lawv los lawv kuj ho tseem luag luag, lawv kuj tseem hais tias, Neb ob lub npe sib phim kawg yom? Lawv tseem hais li ntawd rau wb. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd Plas thiab kuv wb ho txawm tau pov pob. Ci thiab liag lawv thiab kuv ob tug phooj ywg mas lawv pov pob nyob rau sab tom ntej sab tod lawm. Plas thiab kuv wb mas wb ho tseem pov ua khuj nyob rau sab tom no, wb ho tseem ob leeg pov lub npoj pob nyob rau tom no. Ces kuv ho tseem tau hais ntxiv hais tias, Plas, nej zoo nkauj ntxim hlub, nej puas tau muaj tus hlub na? Ces Plas ho tseem tau teb tus nchav tsawv rau kuv hais tias, Hais txog kev hlub peb tsis tau paub as, peb tsis paub kev hlub yog dab tsi. Ces kuv kuj hais tias, Yog tias tsis xav li cas es puas kam txhais peb ua nej tus hlub na? No ces Plas ho tseem tau teb ntxiv hais tias, Peb li peb tsis paub as. Ces Plas wb ho tseem tab tom tau pov pob nyob rau lub sij hawm ntawd. Mas nyob rau ntawm qhov chaw pov pob lossis yog lawv lub tshav pob no ntawd sab tom qhov wb pov pob sab tod ces tseem muaj ib tug kwj deg los rau pem roob pem los, tiam sis mas tus kwj deg no nws kuj tsis yog ib tug kwj deg hais tias muaj dej ntws, tiam sis lub caij ntuj nag ces nws kuj muaj cov dej teev nyob rau hauv tej qhov chaw zaj, tej qhov chaw zaj ces kuj muaj dej teev nyob rau hauv. Ces thaum Plas wb pov pov pob ib pliag wb muab wb lub npoj pob ua poob ces wb lub npoj pob kuj ntog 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 mus rau ntawm lub pas dej ntawd, ces kuj mus ntub dej tag lawm as. Mam li rov qab khaws los coj los nco ncho tag ces rov qab pov dua. Wb pov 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 li no ces ib pliag wb lub npoj pob los lob av lawm as. Wb lam pov pob xwb os ib pliag ces wb ob sab tes twb los av tag. Ces Ci thiab Liag lawv kuj tias, Ub, nej lub npoj pob es cas pov pov ib pliag es cas mus da dej li da dej xwb, nej lub npoj pob los av tag. Es muab coj mus ziab es peb mam li muab peb ib lub tom no los rau nej pov. Ces lawv kuj muab lawv ib lub los nrog rau wb pov. Ces wb kuj pov lawm, pov pov lawv lub ntawd los ib pliag poob ces rov qab ntog mus rau nram lub pas dej na thiab. Ces wb pov pov li ntawd los ib pliag zoj ces wb ob lub npoj pob ces yog ob lub npoj pob ntub dej los av tag li as. Lam pov xwb os, tes ces los av tag tiam sis mas haj cas ua rau muaj muaj siab thiab lawm as. Kuv hais lus mus los zoo li Plas tsis tshua teb kuv, tiam sis Plas yog ib tug neeg ntxim ntxim hlub, lub suab mas luag ntxhi, lub ntsej muag mas luag ntxhi, muaj ob tug kaj lias tom txij nkawm, plaub hau los ntev ntev npws loo thiab, ua rau kuv lub siab ces qaug lais twb nyiag nyiam Plas lawm. Twb nyiam nyiam nws heev lawm tiam sis tsis paub tias yuav ua li cas, vim rau qhov hais tias kuv los nim qhuav yog ib tug tub hluas loj xwb, ces hais txog kev tham hluas nkauj ces kuv twb tsis tau paub tham hluas nkauj kiag li. Lam mus pom hluas nkauj xwb los twb tsis paub hais tias yuav hais lo lus twg, yuav pib lo lus twg ua ntej es hluas nkauj thiaj li yuav nyiam kuv thiab. Kuv los kuv kuj yog ib tug neeg zoo li txaj muag vim rau qhov tias kuv tsis tau tham hluas nkauj dua ces kuv twb tsis paub yuav hais lus ntau li cas. Ho Plas los zoo li Plas kuj yog ib tug neeg nyuam qhuav loj xwb ces nws los nws kuj tseem txaj txaj muag ib yam nkaus. Ces peb kuj pov pob hais lus ua dog dig, peb pov pob nyob ib pliag mus ze li npaim yuav tav su ntawd lawm. Ces Ci thiab Liag nkawd ho kuj txawm tau hais tias, Es peb rov qab mus pem tsev es peb mus npaj su noj tso. Peb noj su tag yog tias tsis tshav kub heev no ces peb mam li rov qab tuaj pov dua ib zaug nyob rau thaum yav tav su dua ntawd. Ces peb kuj hais tias, Ua li ntawd los ua li ntawd, ces peb ho txawm los lawm. Thaum peb los txog rau pem lawv tsev no, ces lawv kuj ho tau npaj su. Lawv npaj tau su, peb kuj nrog lawv noj su tag. Thiab ho kuj muaj ob peb tug kwv tij nyob rau hauv lawv zos no, lawv ho kuj tseem tau tuaj hu peb, ces peb ho kuj tseem tau mus noj me ntsis mov ncig zej ncig zos thiab as. Peb noj mov tag ces peb mam li rov qab los rau nram Ci thiab Liag lawv lub tsev nram no. Thaum peb los txog nram no ces peb kuj ho tau rov qab hais rau Ci thiab Liag lawv hais tias peb mus pov pob. Ces nkawd kuj tias mus los mus, ces kuv ho txawm tau hais rau Plas tias, Plas, peb rov qab mus pov pob dua yom. Plas ho tseem ua xyuv xyav tias, Eb, xyov puas mus lawm as? Kuv tias mus mas peb mus es pov pob ib pliag peb mam li rov qab los so. Ces Ci thiab Liag nkawd los nkawd kuj hais tias mus mas peb sawv daws mus es thiaj li los ze. Ces peb kuj ho txawm rov qab mus pov pob dua. Peb rov qab mus npuav pob. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd kuv kuj hais rau Plas hais tias, Plas, peb twb nyiag nyiam nej puag hnub peb nyuam qhuav tuaj ntawd, peb twb nyiag nyiam nej puag thaum ntawd los lawm. Es txawm li cas txawm nej nyiam thiab tsis nyiam peb los thov nco cia hais tias twb muaj ib tug neeg nyiam nyiam nej lawm. Es kuj txhob ua lub siab deb thiab qhib nej lub siab rau peb thiab. Es vim rau qhov tias peb twb nyiag nyiam nyiam nej lawm, twb xav nej, twb xav tau nej los ua peb tus hlub, es kuj txhob ua siab deb thiab. Txawm hnub no koj tsis qhib siab rau kuv los txhob ua siab deb es ho qhib siab rau kuv nyob rau ib hnub tom ntej no. Ces peb kuj ho txawm pov pob mus txog li npaim 4 moos no xwb. Ces Plas kuj ho txawm tau hais rau kuv hais tias, Es wb pov pob li no xwb, ntshe tej zaum kuv yuav mus pem tsev, kuv yuav npaj es kuv yuav mus tim teb, vim rau qhov hais tias kuv ho tseem muaj hauj lwm mus tim teb thiab ces tej zaum kuv yuav mus tim teb, es kuv thiab kuv ib co nus peb yuav mus tim teb es ntshe wb pov pob li no xwb. Es yog kuv mus, yog tias tag kis kuv los ces peb mam rov qab pov dua, ho yog tias kuv tsis los los no los, yog nej tau tuaj los nej mam li ho pov, es kuv yuav mus pem tsev yuav mus npaj. Kuv kuj ho tau hais ntxiv rau Plas hais tias, Es ua siab ntev pov ib pliag zoj mam li mus tsis laib los? Plas kuj txawm hais tias, Twb lig lig lawm, twb ze li npaim 4 moos no ces kuv yuav mus npaj es tsam ib pliag kuv mus txog tim teb ces lig lig lawm, es yuav mus pub qaib pub npua, yuav mus de zaub npua, ces tsam ib pliag kuv lub sij hawm ho tag ho tsaus ntuj lawm ces kuv mus de kuv mus npaj tsis tau. Mas Plas lawv kuj yog ib tug neeg nyiam nyiam nyob rau tim teb, lawv kuj tu qaib tu npua nyob rau tim teb na. Tiam sis kuv kuj tsis tau pom txog tias lawv thaj teb nyob qhov twg thiab zoo li cas thiab. Ho Ci thiab Liag nkawd mas nkawd kuj ho tsis mus tim teb, nkawd kuj ho nyob hauv tsev vim rau qhov tias peb ze ze lub sij hawm peb yuav kawm ntawv lawm thiab ces peb kuj pha ntawv ob peb hnub xwb ces nkawd kuj los ua si nyob hauv zos ib ob hnub xwb, ces nkawd ho twb yuav rov qab tuaj rau nram peb zos yuav tuaj kawm ntawv lawm thiab. Ces Ci thiab Liag nkawd mas nkawd tsis mus. Ces Plas nrog rau Plas ib co kwv, Plas ib co nus na, Plas ib co nus yau ntawd thiaj li yog cov yuav tau mus. Ces Plas wb ho txawm los rau pem Plas lawv tsev no. Thaum los txog pem no ces Plas kuj ho tseem mus rau hauv tsev ces kuv hais rau Plas hais tias, Plas, koj kav tsij mus npaj es cia kuv nrog nej mus yom, es kuv xa koj mus. Plas hais tias, Tsis mus, koj kav tsij mus nrog lawv pov pob, txawm koj xa los kuv yeej tsis mus. Ces Plas hais li ntawd ces Plas kuj mus rau hauv tsev lawm. Kuv hais tias, Kav tsij mus npaj es kuv mus nyob pem tsheb tos koj, nyob pem kev pem tos koj, kuv nyob pem ncauj kev pem tos koj na. Ces Plas kuj txawm tau mus hauv tsev ces kuv los txog nyob rau pem peb cov tsheb pem no tos. Nyob ib pliag zoj ces Plas nrog rau Plas ib co nus yau. Cov nus no no mas kuj tseem yog ib co nyuam qhuav loj xwb. Ces Plas lawv kuj ho txawm tuaj zom zaws lawm as. Thaum Plas tuaj txog pem kuv pem lub tsheb pem no ces kuv kuj hais rau Plas hais tias, Plas, koj kuj txhob xav li cas es cia kuv xa koj mus. Kuv xa koj mus ib pliag zoj yuav tsaus ntuj ces kuv mam li los es peb cov phooj ywg peb mam li ho mus tsev es koj txhob xav li cas cia kuv xa koj mus. Ces Plas txawm teb kuv hais tias, Txawm koj xa los kuv yeej tsis mus, es koj txhob xa zoo dua, koj kav tsij mus pov pob es ib pliag nej mam li mus tsev. Es ntshe kuv yuav mus tim teb kuv yuav mus pw, cia seb tag kis kuv puas laib los lawm. Yog tias laib los ces peb mam li ho pov pob dua, yog tias tsis laib los lawm no los nej tuaj ces nej mam li nrog lawv pov pob, es txhob xav li cas es kuv mus es koj txhob xav. Ces kuv ho tau hais ntxiv hais tias, Cia kuv xa mas yom. Ces Plas cov nus yau ntawd kuj txawm teb zom zaws hais tias, Xa me, xa me. Tiam sis kuv ces kuv lam yog ib tug neeg, ib tug tub hluas nyuam qhuav loj xwb, lub tswv yim los tseem tsawg tsawg ces kuv twb tsis tau paub tias yuav ua li cas. Plas hais tias tsis xa no ces kuv kuj cia li kav liam xwb. Ces kuv kuj ho tseem tau sawv ntawd saib Plas lawv mus thiab kuv kuj tseem tau hais ntxiv rau Plas hais tias, Mus es kav tsij mus es tag kis es rov qab sawv ntxov los nrog peb pov pob ua si na, es muaj nej thiab peb thiaj li xav tuaj thiab os. Ces Plas kuj tseem teb tias, Mus xyov puas los lawm li cas seb tag kis seb puas los li cas. Ces Plas lawv ho txawm tau mus lawm. Ces kuv kuj sawv pem tsheb no saib saib Plas lawv mus ploj kiag rau puag tim kev lem lawm ces kuv kuj mam li rov qab los rau nram kuv ob tug phooj ywg no. Thaum kuv los txog rau nram no ces kuv kuj los nrog kuv ob tug phooj ywg pov pob ib pliag zoj no, npaim li 4 moos tawm ntawd lawm. Ces peb kuj ho tau rov qab los tsev lawm. Lub sij hawm peb rov qab los tsev los txog tsev nyob rau hnub thib ib thib ob mus rau xiab peb no ces, nyob rau hnub xiab peb no no ces peb kuj ho tseem tau rov qab mus rau hauv plas lawm zog ib yam nkaus thiab. Tiam sis nyob rau hnub no ces peb mus txog ces plas twb tsis los lawm, ces muaj Ci thiab Liag nkawd xwb. Ces zoo li nyob rau hnub no ces twb tsis lom zem dab tsi rau kuv li. Kuv kuj noog Ci thiab Liag nkawd hais tias, ua cas plas ho tsis los lawm? Nkawd kuj hais tias, plas es tej zaum ntshe deb deb thiab ntshe nws tsis xav los lawm, vim rau qhov tias lawv kuj nyob coob coob rau tim teb thiab, thiab kuj muaj qaib muaj npua thiab ces tej zaum ntshe nws pais zov qaib zov npua tim tej zaum tsis los lawm. No ces kuj ua rau kuv txoj kev cia siab zoo li nws tag zuj zus. Tiam sis nkawd kuj hais tias ib ob hnub xwb ces tej zaum twb rov qab los lawm, lawv twb yuav rov qab kawm ntawv lawm. Mas plas tab tom kawm ntawv nyob rau hoob qib pos tsib nyob rau hauv lawv zos no na. Ces nyob rau hnub ntawd peb kuj pom pob mus txog li npaim tav su ntawd, ces kuv thiab kuv ob tug phooj ywg peb kuj ho rov qab los tsev lawm. Thaum peb los txog tsev nyob rau hmo ntawd, nyob rau hnub xiab peb hmo tsaus ntuj ntawd na, ces kuv kuj tau hais rau kuv tus phooj ywg muaj lub npe hu hais tias Twm no. Kuv kuj mus hais rau nws hais tias, phooj ywg, yog tias koj nyob xwb ces koj kuj ua kuv luag es wb lawv qab mus puag tim plas lawv teb yom, wb kuj mus nrog plas hais lus ua si ib pliag wb mam los. Es xav hais tias koj ua kuv luag es wb mus, vim rau qhov tias kuv twb tsis tau mus dua thiab, kuj hnov lawv hais tias nyob rau puag tim xwb twb tsis paub tias yuav mus nrhiav pom los tsis pom. Mas kuv tus phooj ywg Twm no no mas nws twb keev mus dua lawm ces hais txog plas lawv thaj teb no no ces kuv tus phooj ywg no nws yeej paub zoo lawm hais tias plas lawv thaj teb no nyob rau qhov twg. Ces kuv tus phooj ywg Twm no kuj teb tias, mus los mus, yog tias koj muaj siab mus ces kuj npaj es wb kuj mus ntxov, mam li 6 moo ntawd es kom wb npaj tau tawm mus es kom li 7 8 moo ces kom wb ho twb txog tim lawv teb lawm es mus nyob ib pliag zog ces wb yuav rov qab los lawm es nws deb deb thiab ces wb tau npaj mus ntxov. Ces nyob rau hmo ntawd kuv tus phooj ywg Twm wb ho txawm tau mus. Thaum wb mus txog rau tim plas lawv teb ces kuj yog nyob rau ntawm ib qho chaw kuj yog hais tias muaj lawv coob kawg, kuj muaj txog li ob peb lub tsev. Lawv kuj hu hais tias xa nas no los kuj yog thiab, vim rau qhov tias kuj muaj qaib muaj npua thiab kuj muaj tsev neeg coob coob nyob ua ke ntawd thiab. Ces kuv tus phooj ywg Twm no wb kuj ho tseem mus rau ntawm plas lawv lub tsev, wb kuj ho tseem tau mus hu plas niam hais tias hmo no yuav thov nrog plas nyob ib hmos, nyob ib pliag es puas yuav laib. Plas niam kuj teb hais tias, laib mas, es nyob ib pliag ces lig ces nej mam li ho pw, ib pliag mam li kom plas nrhiav qhov chaw rau neb pw ntawm no. Ces wb kuj ho tseem teb hais tias ib pliag zoj xwb, mus li npaim 11 12 moos ntawd xwb ces wb twb rov qab mus tim zos lawm, es tsis tas nrhiav chaw pw es wb tuaj nrog plas nyob ib pliag. Ces plas niam kuj ho tseem tau hais ntxiv hais tias nyob mas kav tsij nyob es ib pliag seb yog nej cov hluas nkees los kuj nrhiav chaw pw ntawm tsev no los kuj yeej tau yam nkaus, tej no ces yus vaj yus tsev xwb os. Ces kuj ho tseem tau teb plas niam hais tias ua li ntawd mas niam tais no, mas peb muab hu niam tais no. Ces wb kuj ho txawm tau nrog plas nyob. Mas kuv yog ib tug tub hluas nyuam qhuav loj xwb ces hais txog kev tham hluas nkauj no ces kuv twb tsis tau paub tham hluas nkauj hais tias thaum mus txog lawm yuav pib li cas yuav hais lus li cas, mas kuv twb tsis tau paub yuav hais ib lo lus kiag li. Peb lam zaum ua ke nyob rau ntawm ntug cub xwb, kuv ces kuv twb tsis paub hais ib lo lus li. Kuv tus phooj ywg Twm nws hais xwb os, nws mas nws yog ib tug hais tias muaj hnub nyoog ntau me ntsis kuv lawm, thiab nws ho yog ib tug tib neeg kev keev tham hluas nkauj dua lawm ces nws kuj txawj tham hluas nkauj lawm. Ces kuv ces lam zaum ntawm ntug cub xwb os, twb tsis paub hais ib lo lus li as. Kuv tus phooj ywg Twm no nws hais lus ntau xwb as, tiam sis nws hais los nws hais ua kuv ntiag tug xwb, nws hais los nws kuj muab lo rau kuv. Kuv tus phooj ywg Twm nws kuj tau hais tias, Plas, wb tuaj zaum no ces kuv tus phooj ywg Plis no nws nyiam nyiam koj heev lawm, nws thiaj li kom kuv ua nws luag es wb tuaj. Wb tuaj zaum no ces yog xav tuaj nrog koj hais lus es kom koj txhob ua siab deb thiab ho qhib siab rau kuv tus phooj ywg plis no thiab. Ces kuv los kuv twb tsis paub yuav hais lo twg li, kuv lam mus xwb, kuv mloog yog li kuv mloog nkawd hais lus ntau xwb. Kuv tus phooj ywg Tws hais ob peb lo ces kuv ntxiv ib lo, kuv tus phooj ywg Tws tham tham ib pliag ces kuv ntxiv ib lo ob lo rau xwb. Vim rau qhov tias kuv tsis paub tias yuav hais lo twg zoo li nyob rau lub sij hawm ntawd, ces kuv cov lus los zoo li hais lo twg los zoo li tsis yog tag nrho li. Kuv tus phooj ywg Tws nws kuj pab tham rau kuv los yog nws kuj hais lus ib pliag ces kuv kuj ntxiv ib lo. Ces peb kuj nyob ib pliag lam as, peb nyob nyob mus rau npaum li 11 moos ntawd. Ces kuv thiab kuv tus phooj ywg wb ho txawm tau npaj rov qab los tsev lawm. Ces kuv ho txawm tau hais rau Plas hais tias, Plas, nyob rau hauv kuv lub siab yeej nyiag nyiam thiab yeej hlub koj lawm tiag. Es thov txhob ua siab deb thiab ho qhib lub siab rau kuv thiab. Txawm hais tias wb tuaj zaum no, kuv yog ib tug tib neeg zoo li tsis txawj hais lus pes tsawg thiab zoo li me ntsis txaj muag los txhob xav cas. Vim rau qhov wb nyuam qhuav sib paub xwb es kuv thiaj li zoo li tsis tau paub hais lus pes tsawg es txhob xav li cas. Es kuj txhob ua lub siab deb thiab pab qhib lub siab rau kuv, qhia hais tias hauv kuv lub siab yeej nyiag nyiam thiab hlub koj lawm. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces kuv tus phooj ywg Tws wb ho txawm tau rov qab caij tsheb mos taus xais rov qab los tsev lawm. Ces nyob tsis ntev ntawd ho txawm tab tom txog caij rau lub caij xeem ntawv ntawd. Ces lub caij xeem ntawv no mas Plas lawv nyob rau hauv lawv zos mas lawv yuav tau tuaj xeem ntawv nyob rau hauv peb zos. Peb zos no mas nws muaj hoob pos ib txog ntua rau hoob mos plaub, ces lawv ces nyob zos ob cag sab nraud ces lawv tau tuaj xeem ntawv nyob rau hauv peb zos. Nyob rau lub sij hawm no, Plas nrog rau Plas ib co nus lawm ho tau tuaj xeem ntawv nyob rau hauv peb zos. Lub sij hawm no kuv kuj ho tseem nyob rau hauv zos thiab vim rau qhov tias peb tseem tab tom kawm ntawv npaj yuav xeem ntawv ib yam nkaus thiab. Tiam sis Plas lawv cov kawm nyob rau hoob qib pos tsib no no ces lawv yuav xeem ua ntej, ho peb cov kawm nyob rau qib mos plaub ces peb yuav tau xeem nyob rau tom qab los sis tias ua qab lawm. Ces Plas lawv, lawv kuj ho txawm tau tuaj nyob rau hauv kuv tus txiv ntxawm Mas lawv tsev na. Lawv kuj tau tuaj nyob rau hauv, mas Plas yog ib tug tib neeg zoo nkauj kawg li. Leej twg pom los leej twg yeej nyiam, leej twg pom los zoo li leej twg yeej cia li ntshaw raug li lawm. Ces thaum Plas nyuam qhuav tuaj txog kiag nyob rau hmo ntawd xwb, kuv twb zoo zoo siab hais tias kuv yuav mus nrog Plas hais lus ua si. Ces kuv kuj npaj noj hmo tsuag tsuag nyob rau hmo ntawd ces kuv kuj mus nrog Plas ua si no. Thaum kuv mus txog rau ntawm kuv txiv ntxawm Mas lawv tsev xwb ces hauj yog tsis paub hais os. Cov me nyuam hluas nraug Hmoob ces twb tuaj puv vaj puv tsev tag li as. Vim rau qhov tias nyob rau hauv kuv txiv ntxawm Mas lawv tsev no no mas kuj yog ib lub tsev loj dav thiab kuj muaj Plas thiab nws kuj muaj li ob peb tug muam ntawd tuaj ua ke thiab. Ces nyob rau hmo no mas lawv tuaj coob coob kawg li. Ces ho txawm muaj ib tug kwv tij los sis peb cov phooj ywg sib paub nyob ze ntawm peb zos ntawd thiab, peb kuj nyob ua ke ib lub zos tiam sis mas nws nyob rau lub zos los sis tias nyob rau ib qho deb zog rau sab tid lawm. Yog koj mus taw ces nws yuav mus li 10 los 15 nas this tej ntawd lawm. Ces nyob rau hmo no tus kwv tij no los nws kuj ho tuaj thiab, ces nws ho kuj tseem tuaj nrog Plas nyob as. Tus kwv tij no no mas nws twb keev keev mus nraum Plas lawv zos mas twb zaum nkawd ho twb sib paub ua ntej los lawv kuj paub tsis tau thiab. Ces nws ho txawm tuaj nrog Plas nyob, kuv mus ces tsuas yog kuv tau sawv ntsia lawm xwb as. Kuv los kuv yog ib tug tib neeg zoo li tseem txaj txaj muag, muab hais lo lus tag zoo li kuv tab tab tas zog li. Ces nyob rau lub sij hawm no kuv lam mus xwb os, kuv mus saib Plas thiab kuv tus kwv tij los sis yog tus phooj ywg no lawv hais lus thiab lawv sib thab xwb los as. Kuv ces kuv lam mus nyob ib pliag, kuv hais ob peb lo lus rau Plas los zoo li Plas teb sib nchav tuaj xwb. Ces zoo li lawv txawm nyob muaj muaj siab hais lus lom zem xauv npo ua rau kuv lub siab ces zoo li nws mob tej teg hnov tau hais tias khi rhe khi rhe ua rau kuv nplooj siab ces hnov tau hais tias cuag li rab riam chob nyob rau hauv kuv nplooj siab. Ces kuv saib cas zoo li Plas thiab kuv tus phooj ywg no nkawd kuj ho twb sib sib swm lawm ne. Mas nyob rau ntawm kuv cov phooj ywg lawv ntawd lawv kuj paub hais tias plas wb kuj sib paub thiab, wb kuj yog nkauj yog nraug thiab, tiam sis mas wb kuj tsis tau yog hluas nkauj hluas nraug zoo npaum cas. Ces zoo li lawv los lawv kuj ho nyiam nyiam txog plas, ces zoo li lawv los lawv kuj tsis khiav mus ntawm plas li, lawv kuj txhob txwm los thab plas, los hais lus rau plas. Ces ua rau kuv los kuv kuj ho tsis paub yuav ua li cas, kuv tsuas yog sawv ntsia xwb. Ces nyob rau hmo ntawd peb kuj nyob mus txog li npaum li 11 moos mus yuav mus rau 12 moos no, ces peb kuj ho rov qab los mus pw tag. Ces nyob rau hmo tom qab los kuv kuj npaj hais tias kuv yuav noj hmo ntxov ntxov es kuv yuav rov qab mus nrog plas nyob ua si hais lus. Kuv yuav npaj mus kom ntxov es kom txhob maj muaj neeg tuaj kuv thiaj li tau nrog plas hais lus. Ces nyob rau hmo no kuv mus txog xwb ntuj cas tus phooj ywg lossis tus kwv tij kuv hais no nws twb rov qab tuaj dua lawm, twb nrog plas nyob hais lus sib thab lom zem xaus npo hauv lawm a. Plas mas nws kuj yog ib tug tib neeg hais tias nws tsis tshua nyiam tib neeg txav ze nws, leej twg txav ze ces ntaus, leej twg txav ze ces ntaus. Saib cas lawv twb sib thab sib ntaus zom zaws nyob rau hauv tsev lawm a. Ua rau kuv ces cia li tag, ua rau kuv cia li tsis muaj siab tag li, ua rau kuv nplooj siab mob kis rhe xwb. Mas hais txog tus phooj ywg no thiab plas nkawd mas zoo li nkawd sib tshwm tsawv, ces tus phooj ywg no txawm nws txav ze plas, nws zoo li plas tsis tshua hais cas. Ces plas thiab kuv tus phooj ywg lossis yog tus kwv tij no cas sib thab lom zem xaus npo xwb a. Lub sij hawm ntawd ho lawv ho tseem tab tom siv cov xov tooj, cov xov tooj kov pob ntawd na. Ces lawv tseem muab cov xov tooj no los sib kov sib thab tso nam tso nkauj lom zem xaus npo. Mas lub sij hawm ntawd peb kuj tsis yog tias nyob rau hauv tua mws, peb nyob rau npab noj xwb ces nyob rau xab maim ntawd mas peb kuj tseem siv cov xov tooj no xwb na, siv cov xov tooj kov pob xwb. Ces lawv kuj sib thab lom zem xaus npo, kuj zaum nyob rau ntawm txaj xwb na. Nyob rau ntawm txaj mas neeg kuj coob coob kawg li, sib thab tshua pas lom zem xaus npo ua rau yus ces txaj muag tag twb tsis pom qab yuav hais li cas. Ces nyob rau hmo no los kuj tsis tau nrog plas nyob, kuj nyob ib pliag zov zov lawv, lam tuaj zov lawv xwb os, twb tsis paub yuav hais lo lus li cas. Tuaj pom ib pliag ces zoo li twb zoo siab rov qab mus pw lawm, txawm tsis tau hais lus los zoo li mus pw ces zoo li ho twb zoo lub siab rov qab mus pw lawm hais tias twb tau tuaj ib zaug lawm. Ces nyob rau lub sij hawm no mus zoo li plas thiab kuv tus kwv tij lossis tus phooj ywg no txoj kev hlub zoo li ho txawm loj hlob zuj zus tuaj lawm. Ho ntawm kuv thiab plas wb mas wb kuj ho tseem yog ob tug neeg sib paub, kuj ho tias tseem yog zoo li ua nkauj ua nraug thiab, tab sis mas zoo li hais txog ntawm kuv thiab kuv tus kwv tij no no ces zoo li nkawd nws ho tseem mus tau ib kauj ruam deb tshaj kuv lawm. Ces nyob rau lub sij hawm no plas lawv kawm ntawv tag, lawv tuaj xeem ntawv tag ces lawv kuj ho rov qab mus rau nram zos lawm. Ces kuv los nyob rau lub sij hawm no ces kuv ho npaj tab tom yuav mus xeem ntawv thiab. Ces nyob rau ib hmo ntawd kuv los kuv kuj ho rov qab mus nrog plas nyob rau puag nram plas puag tim plas lawv teb thiab. Hmo no ces kuv mus ib leeg xwb na, kuv kuj mus nrog plas nyob hais lus ib pliag li 11 moos ntawd ces kuv kuj mam li ho rov qab los pem tsev pem no, kuv mam li rov qab los pem zos no. Ho plas wb txoj kev hlub mas nws kuj yog hais tias wb kuj sib paub thiab, tiam sis mas plas kuj yog ib tug neeg nyiam kuv tsis tag. Txawm plas tsis qhia los kuv saib ces nws yeej muaj qhov tias zoo li nyiam kuv tsis tag. Tiam sis nyob rau hauv kuv lub siab ces kuv yeej nyiam nyiam plas tag kev li, kuv yeej nyiam nyiam thiab zoo li yeej hlub hlub plas tag kev li. Ces nyob rau lub sij hawm no kuv kuj ho mus xeem ntawv, kuv xeem ntawv los kuv kuj tsis yog xeem nyob rau hauv peb zos thiab, kuv yuav tau mus xeem nyob kiag rau hauv nroog Noov Hej thiab. Ces lub sij hawm ntawd kuv kuj mus xeem tag, ces kuv kuj rov qab los rau hauv zos lawm. Ces nyob kiag rau xyoo tshiab tab tom txog caij yuav kawm ntawv, ces plas lawv mas plas lawv yuav tau tuaj kawm ntawv nyob rau hauv peb zos lawm, vim rau qhov tias nyob rau nram lawv zos ces nws tsuas muaj txog qib hoob pos tsib xwb. Ces lawv yuav tau tuaj kawm nyob rau hauv peb zos. Mas nyob rau xyoo no muab hais kiag hais tias txoj hmoo tsis muaj kiag los yog, plas ces ho txawm tau nyaib tuaj kawm nyob rau hauv peb zos. Ho kuv los txoj hmoo ho tsis muaj, kuv ho txawm tau nyaib ntawm peb zos mus kawm nyob kiag rau hauv nroog Noov Hej lawm thiab. Ces plas ho tau tuaj nyob rau hauv peb zos hauv kuv ces ho tau mus nyob kiag rau hauv nroog Noom Hej lawm. Ces lub sij hawm no wb txoj kev hlub lossis wb txoj kev sib cuag ncua ces nws deb zuj zus lawm. Ces peb ib tsoom phooj ywg lossis peb ib tsoom mloog txhua leej txhua tus, ces kuv muab ntu ib tham coj los tso tseg coj los xaus li no xwb, es peb mam li ho sib cog mus mloog txuas ntxiv rau ntu ob ntu peb rau tom ntej, hais tias nkawd txoj kev hlub thaum nws qhov pib twb tsis tau muaj txoj kev hlub zoo pes tsawg, es mus rau ntu ob ntu peb seb nkawd txoj kev hlub nws yuav zoo npaum li cas, nws yuav zoo tshaj no pob los yog tias nws yuav zoo li cas. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej tsoom mloog txhua leej txhua tus nej yuav soj qab nrog kuv mus kom txog rau ntu peb lossis mus kom txog rau ntu kawg. Es nej kuj txhob hnov qab thiab nej kuj pab txhawb nqa kuv thiab, es zoo siab. Es peb mam li ho sib cog mus mloog nyob rau daim tom ntej lossis nyob rau ntu ob ntu peb nyob rau tom ntej. Ces peb tsoom mloog txhua leej txhua tus peb los sib ntsib li no xwb. Kuv Npis Thoj lossis yog Tub Npis Toj Siab kuj ua tsaug ntau ntau rau nej tsoom mloog txhua leej txhua tus uas nej los koom kuv los txog rau lub sij hawm no. Peb mam li sib ntsib nyob rau daim tom ntej yom, sawv daws nyob zoo.